da a croeso nôl ata i Sian Spencer am Menter o'r Cewin Sydd Gar. Fi wedi symud stafell heddi mewn i'n geg i ni, bach fwy o le dwi fi fan hyn. Un beth mi eisiau chi hôl yn barod, fi eisiau cader neu ford fach neu rhywbeth isel yn barod i ni cael yn yr ymarferion. Os nad ydych chi'n cael, fi wrth beth o gormod, fi dal o ddefnyddio'r corff ty beth. Ond i ni gael dechrau gyda twymo lan, mae siwr eisiau bod y corff yn barod i symud. Newch chreu'r i bant gyda'r breichen sy'n mynd i ysgwydd o lan a lawr. Reit lan y to a lawr. Digon o egni yn y breichen fan hyn. Na ni, cwbl bach to. 3, 2, 1. A wedyn breichen ar ochr. A nes ni gadael nhw i fynd rownd y corff fan hyn. Ydych bod chi'n gwasgu tywel glid mas, neu agor botel o win, os corkscrew yn fe, hyn ffasiwn. Na ni, a wedyn, dwylo ar y hips, ni'n mynd rownd ar y hips yn fan hyn. Bod nôl a mlaen. Nôl a mlaen, dwi'n eich to, a wedyn newid ffordd. Bosib i chreu chi teimlo fath yn cefn y coesau, a ffrant y coesau fan hyn yn dechrau stretcho mas, un bach to, siglwch hwnna mas. Fi moyn chi codi un cwrs lan a ni'n agor i mas. A wedyn ni'n peth ochr draw. Lan, agor mas. Lan i fi, agor mas. Ni fesyd bod chi'n pwysio fel drws y gai neu'r agor, ni'n mynd neu dringo jyst yn wal. Na ni, un bach to fel yma, diawl. Trad gyda'i gilydd. Fi moyn chi, a fi'r ochr chi'n gweld, jyst rolwch chi'n mynd lawr at y trad, os chi'n dod cyffwrdd glid, jyst mae'n cyfeto, a rolwch chi'n mynd lan. Coesau sy'n sydd. Rolwch chi'n lawr, a rolwch chi'n lan. Dechrau teimlo cefn y coesau, cael bach o stretch, yn edrych bod chi'n mynd lawr, a ni'n gwasod yn rhoi dyn ar y ffordd lan. Ni'n gwneud 2 fel a to, un bach to, na ni, a wedyn, ni'n mynd mas y coesau yn bach to, ar ddim gormod, jyst biti dan y sgwydau fan hyn. Dwylo yn y canol fan hyn, mae chi'n wystyn lawr, a wedyn lan. Jyst chi'n mynd pwysio pynol a nôl, a nôl lan. Safle fer ochr, nôl, a lan, lawr, lan, ni'n 3 fel a to. Ni'n mynd 3 cefn ar sy'n syth, 2, un bach to, na ni, siglwch hwnna mas. So dwi'n mynd coesau yma, os chi'n moyn dal ar sôn, di rhywbeth gael sôn, mlaen a nôl. Fi'n moyn y cwrs yna yn syth. Chi, ni'n mynd 3, 2, 1, a wedyn newid ffordd rhaid i dal y sôn, achos fi'n mynd gwmpo. So fi'n peth ar cwrs draw. A wedyn ni'n mynd 3, 2, 1, lacio hwnna. Dwi'n rhan ffrind, dwi'n moyn chi dychmygu bod chi'n agor y curtains, a to wedyn yr un peth gyda'r coesau. Chi'n mynd i cico'ch hunan yn y penol. Fi'n moyn chi adael hop mewn yn unad. Dechrau teimlo'r corff yn twymo lan bach yn fwy. Ni'n mynd yn 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Laciwch hwnna fyna. Siwgwch popeth mas. Ni'n mynd syth mewn fan hyn nawr. 2 ymarfer dyn ni. Ni'n ei weithio am 30 eiliad yr un. So ymarfer 1, ymarfer 2, straight drwy'r gilydd. A wedyn bydd da ni 20 eiliad i cael ananol, drwr. Ni'n gwneud y par 4 gwaith. Bydd par na di mynd, a bydd par nesaf yn dod lan dyn. So mae 4 par i gyd, 8 ymarfer yn gyfan. Wan bam, wedi benni wedyn. So fydd eisiau cader i chi am y 2 ymarfer cyntaf. Fi'n mynd i roi hwn fan hyn. Chi'n defnyddio'r cader yn gwneud push-ups. So dyma 2 ffordd ych chi'n gwneud hwn. Y ffordd rhwyfach, byddai fod lawr ar y pengliniau. Dwylo mas fel un o'r ochr gader. Chi'n mynd i mewn, dod lawr y chest. A na'n rhywbeth beth ydych chi'n gwneud push-ups. Os ydych cader da chi, bydd y ben yn gwneud push-ups fel arfer o'r cael. Mae'r fersiwn bach yn anoddach wedyn, ych chi'n mynd i cadw'r pengliniau lan, dyn ni'n lawr a lan. So bydd na fi yw na fi'r 2. Na fi 1 a 1.
Yw'r un fath o mixture. A wedyn, yr ail yma dwi'n chi'n mynd dalas o dy gader, fel wych chi fan anodd yn eich push-up position chi, a ni'n gwneud mountain runners mewn i'r gader. 30 eiliad push-ups, 30 eiliad mountain runners, 20 eiliad break, 4 gwaith round. 5 munud o waith. Chi'n barod amdano fe? Cydwch mewn cader, neu os oes stôn, neu bord fach dy chi, jyst rhywbeth uchder hyn yn dda. Os chi'n moyn mynd bach yn ei chelach, hwnna'n bosib binge, neu bach yn shelach os chi'n teimlo bach yn hardcore bore yma. Gweld sio chi'n teimlo a ewn ni o fyny. So, ni'n mynd dechrau bant mewn 10 eiliad. Push-ups i ddechrau. So, ni'n moyn cadw bolan dim. Ni'n mynd dechrau aftra i fi ar y mumuniau a wedyn adlu lan o'r un nesaf. Ni'n mynd yn 3, 2, 1. Mae chi dal y penol yn dyn, bolan dyn, do lawr at ysgader, a nôl lan. Cofiwch anadlu fan hyn, anadlu mewn, anadlu mas. Bolan dyn, penol yn dyn. Ni moyn i'n siŵr bod chi'n syth yn mynd o'r pen i'r penol a lawr i'r trad yna. Fel bod y bola yn dod lawr gyda'r chest, ddim y bola yn dod lawr cyn y chest. Byddwn ni 5 eiliad, byddwn ni mewn i mountain runners ni yn 3, 2, 1. Ni'n mynd lan i'r plank a ni'n mynd rhedeg y coesau hyn mewn am 30 eiliad. Coesau yn dod mewn i'r chest. Os oes angen i chi arafu fe lawr, chi arafu fe lawr a dechrau to. Ni dros hanner ffordd. Cadwch hwn i fynd pawb. Coesau mewn i'r chest na. Ni bron yma yn 5, 4, 3, 2, 1 a ymlacio. Brec bach hwnna. Dŵr os chi moyn e. Siwch yn brech yna mas. Ni'n mynd yr un peth to. 10 eiliad yn ei fynd, trwy hyn ni'n gwneud push-ups fi heb gadael munud yna, jyst fel bych chi'n gweld y ddoi fersiwn o'i gilydd. Barod i fynd, 3 eiliad, lawr yn ei gader. 3, 2, 1, bant yn ni. Push-ups yn hyn nawr. Bolan dyn, penol yn dyn. Un lein syth o'r pen i'r trad. Cofiwch anadlu. Gweithio'r breichau fan hyn, gweithio'r sgwyddau, gweithio'r chest. Mae da ni just am 10 eiliad ar ôl. Cadwch hwn i fynd i fi yn 3, 2, 1. Mountain runners, 30 eiliad. Cewch amdani os chi moyn. Os chi'n gweld yn mynd bach yn anodd, chi rafu fe lawr, na fi hon yn araf dy chi i fynd. Ni'n mynd i fynd 15 eiliad to. Os chi'n moyn mynd gloi, cewch amdani. Eich ymarfer chi yw hwn. 10 eiliad i fynd bawb. Cadwch i fynd. 5, 4, 3, 2, 1. Rownd 2. Ni hanner ffordd trwy rownd cyntaf hyn. 2 rownd to i fynd. Push-ups yn to, fi'n mynd i fynd awr to i mumuniau i. A wedyn mountain runners. Mae da ni 5 eiliad i fynd. Dim lot o ymlacio i ganol, mae gewch chi bach yn hyrfach nhw. 3, 2, 1, lawr. Gwthio nhw lan. Anadlu mewn, a wedyn anadlu mas. Anadlu mewn, a mas. Da iawn pawb, ni ti hanner ffordd. Chi'n gwybod wedyn ni ar ôl hon, un set o push-ups da chi rôl am y dydd. Efo bod chi'n wario hwn to wedyn. Mae da ni 5 eiliad i fynd. Cadwch ni fynd yn 3, 2, 1, lan yn ni, a mountain runners, rhedwch i mas. Mor gloi a bosib. Go, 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 go. Ni yn dod i'r chest na. Ni dros hanner ffordd yn barod. Dalwch sound amdani. 10, bron yna yn 5, 4, 3, 2, 1. Ymlacio. Un set yr un to, a bydd y par hyn wedi gorffen. Happy days. Reit push-ups am y tro diwethaf. Ni'n mynd yn 5 eiliad am rhain. Oedden ni'n barod. 3 a fi yn rhoi cyfan rhain 2, 1. Bolan dyn, chest lawr, a gweithio nhw lan.
chest yn dod lawr, gweithio yn ôl lawr. Os chi'n gweld yn galed bod lan, fel i fi nawr, byddai'n dechrau'r pengliniau a cewch i'ch pengliniau. I bron fyna, mae da ni 10 eiliad ar ôl, a wedyn mae da ni'r mountain runners am y tro diwetha. 5 eiliad amdano fe de, yn 3, 2, 1, mountain runners. Tro diwetha fan hyn. Cadwch hwn i fynd nawr, gymaint o bosib. Os chi'n gweld yn anodd, chi'n wastad o'r arafu fel lawr, sy'n rhaid chi'n mynd yn fast. Triwch cadw i fynd am y 30 eiliad hyn. Mae da ni 10 eiliad ar ôl. Cadwch hwn i fynd iddi yn 5, 4, 3, 2, 1. A na chi wedi gorffen y rownd cyntaf. Da iawn pawb. Amser nawr, chi'n cael bach amser i'w nacio, tra bod fi'n dangos i chi'r doi na fe nesaf, a bod fi'n cael drafft o ddŵr yn gloi. Yn barod y par nesaf. Gyd ddim eisiau'r gadael i hon, so os chi'n moyn symud o'r ffordd, fe'n fi fan hyn, symud o'r ffordd am yr step nesaf. Fi eisiau fe yn y par nesaf, os y cadwch yn agos. Dwy ymarfer nesaf den, rwy'n ddod bach fwy'r coesau tra hyn ag ar y galon yn bach to. Lunges. Ni'n mynd lungio nôl, alright? So chi'n dechrau o'r trad ei gilydd, byddwch chi'n cymryd cam nôl, lawr y penglin, nôl lan, ar un peth ochr draw. 30 eiliad fel la. Os chi'n moyn dal sôn i wal, neu cader, neu unrhyw beth o gwbl, nawr yw'r amser i wneud hynny. A'r ail ymarfer, cael y galon yn ei fynd. Fi'n licio galw yn y wobbler, achos mae popeth yn siglo, popeth yn woblan. Byddwch chi aros ar y spot, bydd trad chi jyst yn mynd yn gloi. Corff i gyd yn symud. Byddwch chi'n gweld pan fi'n galw yn y wobbler pan byddwch chi'n neud yna. A beth i ddechrau? Lunges gyntaf. 30 eiliad yr un. 10 eiliad cyn dechrau te. Gweithio bydd ffôn mi ddim yn cwmpo off yn anna. Spot. Reit te, 5 eiliad i fynd pawb. 3, 2, 1. Cymryd cam nôl, plygu'r gos, a ddod nôl lan. Bob tro chi'n dod lan, ni mae chi'n dod lan yn syth o gwasgu'r penôl a mynd nôl lawr. Sy'n rhaid mynd yn gloi, cewch chi ar eich speed eich hunan. Da iawn, mae da ni 10 eiliad fan hyn. Os nag yw penglin yn cyffwrdd ar mat, peidwch becso. Ni yn trial yn ennill at y mat, ond sy'n rhaid. 3, 2, 1. Popeth yn siglo fan hyn. Cadwch y corff i symud. A fi moyn y brech lan a lawr. Nôl a mlaen. Cadwch popeth i fynd fan hyn. Chi'n teimlo'r corff i gyd yn siglo. Coesau mynd, bola mynd, breichau mynd. 10 eiliad ar ôl. Cadwch yn ei fynd. Ni bron am anadau yn 5, 4, 3, 2, 1. 20 eiliad fach. Chi'n teimlo hwn ar y coesau. Os ydych chi'n dioddau gyda cath chi'n mynd yn dost, newydau fe dim ystod chi eisiau yma wneud e bach yn hwyrach erbyn yr un nesaf. Ni'n mynd o lunges de. 5 eiliad. Barn amdano fe yn 3, 2, 1. Ni'n mynd lawr a nôl lan yn syth. Cewch chi, mae gloi a chi'n teimlo'n gyffyrddus. Dwi'n mynd yn gloi, ddim yn mynd i wneud hwn tamed fwy yn well i chi. So iawn, beth sy'n hala'r ymarfer i weithio orau yw bod eich ffôn chi, eich technique chi yn iawn. Ni bron o fyna, ni'n mynd i fynd yn 5 eiliad. Da iawn, yn 3, 2, 1. Mae chi'n siglo mas, brech y lan a lawr. So brech yn mynd lan a lawr. Chi'n plygu'r coesau bach. Os chi'n teimlo cyn yn y coesau, nech siŵr bod eich sodlau chi'n dod reit lawr. Otherwise, chi'n iawn slan a blein yn siarad. Mlaen a nôl. Mlaen a nôl. Mae da ni 10 eiliad fan hyn to pawb. Cadwch yn ei fynd. Yn 5, 4, 3, 2, 1. Hanner ffordd.
Lunges, dyn ni fynd nesa de. 10 eiliad i fynd am hynna, ydyn ni barod i hynna. Reit te, ni'n mynd i fynd am 5 eiliad, pen ôl am i fod dim. 3, 2, 1, lunge nôl, lan, a nôl lan. Dyna chi, cadwch hwnna i fynd nawr, trad gyda'i gilydd. Os chi'n moyn bach fwy o balans, rhowch mas y trad tyfa bach, a chi bach fwy o balans. Neu jyst ddala sôn fel wedes i gynne, wal, stôl, drws, person, mi bynnag sa'ch chi next door. Reit te, 5 eiliad tro fan hyn. Bron am ynade yn 3, 2, 1, siglo, cyfan, mas, brych lan, lawr, lan, a lawr. Cadwch hwn i fynd, popeth yn siglo. Cadwch i fynd. Bora mynd i'n gwybod, mae brechen mi siglo, mae penol mi siglo, coesau mi siglo. Mae'n dangos bod y calon chi'n dod lan. Byddwch anal chi'n mynd mas fy bach. 10 eiliad i fynd. Mi bron fy nade. 3, 2, 1. 1, par, to. Munud o waith i fynd. Fan hyn, to. Lunges am y tro diwetha heddi. 10 eiliad i fynd. Coesau bach o dan. Nawr, ni'n cael ei penol, ffrant coesau bach o dan. 3, 2, 1. Eistedd o lawr, nôl lan. Neud yn siŵr wedyn bod chi'n gwthio wrth y coesau. Chi ddim yn peidiwch rhoi dwylo ar y coesau. Os chi moyn rhoi rhywle, newch chi'n ffrant ar y hips. Rwy'n nhw'n tu ôl y pen os chi'n teimlo bach yn adventurous yn hyn. 10 eiliad fan hyn. Coesau yn gweithio'n galed fan hyn pawb. 2 iawn de. 3, 1 lunge bach tro. 2, 1. Ni'n siglo fy mas. Am y tro diwetha, bore yma. Lan, a lawr. Lan yn nhw, a lawr. Cadwch hwn i fynd i fi. Lan yn nhw, a nôl. Mae da ni 15 eiliad ar ôl. I bron a gorffen yr ail rownd. Cadwch hwn i fynd. Ni'n mynd i benni yn 5, 4, 3, 2, 1. Yna'r ail rownd wedi benni. Da iawn pawb. Cymerwch brec bach, dŵr os chi'n moyn e. A fyddwn ni'n dechrau y trydydd rownd. Reit te. Chi'n eisiau gadael yn eich to, neu'ch stôl fach, neu'ch ford, i wneud yr un nesaf. Dyna. Eisiau ni? Reit. Tricep dips. Gweithio cefn y breichau hyn yn hyn. So beth sy'n digwydd yw, ni'n dechrau. Eistedd lawr. Eitha neis. I ddechrau. Fi moyn y dwylo ar reit y pen y stôl fan hyn. Chi'n mynd mas o'r coesau, a chi jyst yn mynd ddod ar penol off y stôl. A wedyn chi'n mynd plygu'r breichau a gwthio nôl lan. Os moyn yn bach yn noddach, chi'n mynd ar coesau bach fwy syth, bach yn rwyddach, bydd y coesau di plygu bach to. Os moyn yn siŵr bod yr penglin, bod yr trad dan y penglin. So, ni ddim moyn y trad fan hyn a'r pengliniau yn mas. Bydd hwnna jyst yn neud bach o dolir i'r pengliniau. Ni moyn bod blaen syth yn mynd o'r penglin lawr. Hwna yw ymarfer rhif 1. Ymarfer rhif 2, shuffles. Chi'n mynd 1, 2, tap lawr, 1, 2, tap lawr. Ydych chi'n barod i wneud hwnna? Par rhif 3 de. Timer fi'n barod. Ni'n mynd i fynd amdano fe. Yn 10 eiliad. Dips i ddechrau, so chi sy'n cael sy'n down bach, eitha neis, mynd nôl ein ddiwedd yn gwneud shuffles chi. 5 eiliad bach to, barod. 3, 2, 1, plygu breichau, dod nôl lan. Plygu'r breichau yna, dod nôl lan. Mae fe yn anodd, so os chi'n gweld yn rili anodd, cymerwch brec, a wedyn cewch nôl. Dyfynnu eisiau chi'n teimlo, bydd cefn y breichau fan yna ar y gweithio'n galed a'r sbidau. Byddwn ni 10 eiliad fan hyn. Gwthio lan, plygu'r breichau yna, da iawn, 5 eiliad bach to. Yn 3, 2, 1,
y shuffles nawr. Chi'n mynd 1, 2, tap i lawr, 1, 2, tap i lawr, 1, 2, tap, 1, 2, tap. Cadwch hwn i fynd. Wrth bod chi'n mynd nôl, fi moyn bod chi'n gwthio'r hips na nôl, eistedd lawr, a wedyn mynd to. Mae da ni 10 eiliad fan hyn to. Cadwch hwn i fynd i ni. 5 eiliad. Ni bron am yna. 3, 2, 1. A cymerwch 20 eiliad. Ni'n dweud rhywun peth to de. Nôl yn ni at y stôl. Eistedd lawr. Rhoi bach o brec i chi. To nawr, dwylo reit y pen. Ni'n mynd yn 3, 2, 1. Just hover off. Plygu'r breichau. Dod o lan. Fi moyn wneud yn siŵr nawr hefyd bod rhan hyn o'r corff yn aros yn syth fyd. Bod ni ddim yn cwmpo drosto'n corff, achos bydd y ceder yn cael bach o dolur. Mae'n aros yn syth lan, wthio lawr, a lan 10 eiliad i fynd fan hyn. Wthio lawr, a lan tos, chi'n mwyn yn noddach, cewch mas o'r trad yna. Fi bron fyna, 3, 2, 1. Lan ni, shuffles, 1, 2, tap i lawr, 1, 2, tap, 1, 2, lawr chi, da iawn, 1, 2, tap i lawr. 2 tap i'r ochr, lawr chi, a nôl to. Chi'n mynd yn hyn, gymaint o chi'n teimlo'n cyffyrddus i gwthio'ch hunan. Chi sy'n nabod corff hunan. 10 eiliad fan hyn. Ni bron yn adau yn 3, 2, 1. O, naciwch yna, hanner ffordd. Esgusodwch fi. Hanner ffordd. Ni'n gwneud yr un peth dwywaith to, wedyn ni bron yn gorffen yr un. Dips i ddechrau. Sit down fach fan hyn. Ni'n mynd yn 5 eiliad. Reit te, 3, 2, 1. Eistedd lawr. Gwthio nôl lan. Eistedd lawr. A nôl lan. Dyna ni un o'r ar ôl hon. Tos chi moyn. Mynd mas o'r coesau bach to. Fy'n yn y bach yn noddach chi. Peidwch cael y coesau reit o dan o'ch chi. Byddwch chi'n teimlo bach o pinch yn y pengliniau yna. Ni bron yna. Just dan 10 eiliad ar ôl. Nawr chi. Yn 3, un bach tode. 2, 1. Shuffles. 1, 2. Tap i lawr. 1, 2. A tap. 1, 2. Tap i lawr. 1, 2. Na ni, cadwch hwn i fynd. A lawr. 1, 2, hanner ffordd. Chi'n gwybod bod chi'n mynd i ddod endegau. Chi ti'n gwneud 2 yn barod. Cadwch chi'n fynd. Ydy ni just dan 10 eiliad ar ôl. Yn 3, 2, 1. 1 par ar ôl. 1 rownd ar ôl o hon. A ni bron o fyna. Ni bron o fyna. Dips i ddechrau. Am y tro diwetha, ceren y breichau hyn yn fi teimlo hwn yn neis fan hyn nawr. Fi'n gwybod mae'n anodd, bod pawb mae'n cael gweld y bingo wings in. 3, 2, 1. Tro diwetha lawr yn ni, a nôl lan. Ystod lawr, nôl lan. Da iawn pawb, mwyn y tro diwetha, cofiwch os chi moyn, ystod mas, a wedyn mynd o mewn. Mae hynna'n bosib, hyn y bylla os chi moyn. Neu cael chi fynd, os chi'n teimlo digon hyderus, byddwn ni 5 eiliad ar ôl yn 3, 2, 1. Am y tro diwetha, ni'n gwneud shuffles mas, lawr o lan. Na ni, 2 tap, a nôl lan. Cael chi fynd, 20 eiliad. Bam, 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 a draw. 1, 2, lawr. 1, 2, lawr chi. 1, 2, lawr. 1, 2, 10 eiliad i fynd. Cael chi fynd, 5 eiliad. Yn 3, 2, 1. Ymlaciwch. Fyna pawb, da iawn. Reit te, chi'n bach clywed? Un pas yn ei rôl. Ti'n eisiau stôl o neu yn par nesaf? Dwi marfer bach fan hyn. Dwi marfer bach fan hyn. Un o'r coesau, a un o'r ganol. O, mae ddoi yn yw'n coesau wedi gwirth o hyn. Squat yw'n un cyntaf, ond dwi'n mynd hyn, dwi'n mynd mas y trad,
pwyntio nhw mas, so mewn galw hwn yn sumos, fwy fel sumo wrestler, neu chi'n galw nhw'n PAs, fwy fel ballerina, so dibynnu pwy fath o squats os weithio chi'n galw nhw. Ni'n ei squato i'r awr, wrth bod chi'n dod lan wedyn, bydd chi'n lan yn bys y trad. Os da chi'n teimlo'n di'n hapus mewn hynna, neu chi'n dal y sôn gyda rhywbeth, neu jyst dewch lan heb dod lan yn bys y trad. Lan i chi ar hwnna. Gyda'r dod lan yn bys y trad, chi'n mynd i teimlo fe bach yn fwy cefn y coesau'r gwylod fyd. Ymarfer i fi. Ymarfer i 2 wedyn, ni'n ei fynd ochr i ochr yn y bwns. Mae'n symud stôl fi, fi'n cael ei wneud hwnna. Beth sy'n digwydd yw, beth sy'n neidio ochr i ochr, ochr i ochr. Bach fel speed skaters, fel chi'n gweld yn y Winter Olympics. Alright, ni'n gwneud hwnna de, a wedyn byddwn ni bron a gorffen am y bore. Ni'n ei fynd amdano fe de yn 10 eiliad. 5 munud bach fan hyn nawr, bron a gorffen wedyn. Hwn yw'r push bach diwetha fan hyn. Squats de. Yn 3, 2, 1, mae chi eistedd lawr, a wedyn pincho i lan. Eistedd nôl lawr, pincho i nôl lan. Na chi, eistedd lawr, pincho i lan. Na chi, da iawn. A wedyn wrth bod chi'n eistedd lawr wedyn, ni'n gweld yr hyn sy'n mynd nôl a'r pengliniau mewn lan. Pincho lan wedyn. Os chi'n moyn, os chi'n teimlo'n hyderus, wedyn jyst ewch lan. Ewch i rybych chi'n teimlo'n hapus gyda. Mae da ni 5 eiliad ar ôl fan hyn. Da iawn pawb, yn 3, 2, 1, a nawr ni'n mynd bwns o mas ochr i ochr. Bwns o mas, defnyddio breichiau yna, so fel bod chi fel yr speed skaters yn plygu'r coesau tyma bach. Da iawn, glanio'r un trod, bant bach o balans yn gweithio fan hyn, cael y galon yn lan, breichiau'n mynd â chi fynd, gymaint egni a bosib yn y corff fan hyn. Just dan 10 eiliad yn ei rôl. Cadwch ni fynd. Yn 3, 2, 1. Tri o'r un ato. A wedyn ni wedi benni. 3 bach to. Wedi benni wedyn. Squats de. 10 eiliad i fynd. Ydyn ni'n barod amdano fe. Ni'n mynd yn 3, 2, 1. Eistedd lawr. Pincho lan. Eistedd nôl lawr. Pincho. Mae'n chi'n ei siŵr bod y trod yn fflat wrth bod chi'n eistedd lawr mewn i'r squat a bod chi'n codi'r trad lan wrth bod chi ar y top. Dim cynni, so chi wedi lan gyntaf a wedyn chi'n gwthio. Mae da ni 10 eiliad ar ôl, boys. Carwch ni fynd. Yw mae coesau ni'n blino cyn hir nawr. Yn 3, 2, 1. A wedyn ni'n neidio mas, ochr i ochr. Neidiwch y mas, dydi. Cadwch ni fynd nawr. Breichiau'n mynd â chi fynd. Bwms, bwms, bwms. Ni'n mynd cadw hwn i fynd am 15 eiliad to. Bwms, bwms, bwms. Cadwch ni fynd pawb. Ni bron yma na. Mae da ni 10 eiliad ar ôl. Breichiau'n mynd â chi fynd. Yn 5, 4, 3, 2, 1. Cicwch hwnna bant. 2 to. 2 to. A byddwn ni na. 2 to 1. 2 munud bach waith. A wedyn mae'r diwrnod o'ch blaen chi. Squats gynta de. Bys y trad pwyntio mas. 3, 2, 1. Eistedd lawr. Gwthio nôl lan. Eistedd lawr. A lan. Na chi. Da iawn. Eistedd lawr. A lan. Da iawn pawb. Cadwch ni fynd nawr. Mae da ni 15 eiliad ar ôl fan hyn. Yw mae'r coesau'n blino. Mae'r calon yn mynd. Ond ni bron a gorffen. Yw mae'n mynd dwy'n. Yw student. Mae da ni 5 eiliad bach ar ôl fan hyn. Yn 3, 2, 1. Bwnswch chi mas. Ochr i ochr. Na chi. Cadwch ni fynd nawr. Breichiau'n mynd â chi. Popeth y symud. Bwns mas. Bwnswch gymaint o le o bosib. So'n lot o le dy fi fan hyn. Os oes fwy o le dy chi, triwch cymeru can fwy o seis. Hanner ffordd. Cadwch ni fynd. Bron yna, 10 eiliad. Bwns, bwns, bwns. A ni benni der. Yn 3, 2, 1. 1 to.
Bydd ni'n ofyn chi'n aros yn sownd am 1 munud to, a wedyn ni'n benni. Ni'n stretch bach mas, ddech chi'n benni. Squats amdano fe am y tro diwetha. Yn 3, 2, 1. Eistedd lawr. Pinsio i lan os yn bosib. Eistedd lawr, pinsio i lan. Da iawn pawb. Hwn yw'r push bach diwetha nawr i cael chi i'r diwedd. Mae 'da ni 15 eiliad o squats fan hyn. Cadwch hwn i fynd i fi. 10 eiliad to. Lawr, gwthio nôl lan. 5 eiliadau. Yn 3. 1 squat to, 2, 1. A wedyn ni, bounce, am o diwetha. Breich yn mynd, corff i gyd. Cael y galon ar lan i ddenu off y bore. Cadwch yn mynd. Ni bron o fod hanner ffordd. Corff yn symud, coesau bones mas. Cadwch yn mynd. Breich yn mynd â chi. 10 eiliad. A ni'n benni de yn 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn pawb. Chi wedi benni y sesiwn bore yma. Cymerwch drink bach a nana nôl. A wedyn ni'n mynd i just stretcho'r corff mas cyn i chi orffen. Alright, na ni'n siŵr bod ni'n cael y twymo lan y warm-up ar y dechrau. Mae'n hefyd cael cool down yn y diwedd. Ma'ch cyhyrach chi'r os chi'n ardi gweithio eitha galed. Mae'n neud siŵr nawr bod ni ddim yn tynnu dim byd wrth peidio cael stretch yn ystod y diwedd. Alright, mae wastad yn bwysig caled, so peidiwch pose am yn nawr. Ni'n ddechrau bant, mi mae chi'n gwthio'r dwylo lan i'r awyr a pwysio lan fan hyn. Y cymryd anad, cymryd anad dwi'n mewn. Anad dwi'n mas. Yn bwysig hefyd, cael y galon i ddod lawr yn araf bach, ddim yn gloi. Mwch chi ddod lawr yn dwylo tu ôl chi nawr, a rydych chi'n tynnu nôl. Os nag ni'n cadw'r galon i ddod lawr yn araf bach, mae ddim yn mynd bach yn gloi. A mae hyn o bryd, mae'ch gwal chi'n pwmpo ar y corff, a ni moyn fe bwmpo nôl yn araf bach. O fan hyn, nawr ni'n gallu plygu dros y coesau yna, edrych lawr rhwng y coesau a lan yr breichau. A wedyn cadwch y dwylo i gwmpo lawr, mistyn lawr at y trad yna, nociwch y pen ar eich siglwyd mas i'r pen. A wedyn rolwch lan y slo bach. Os chymaint ar y slo yn rhywbeth, gyda rhaid i fi, ni'n mynd i plygu'n cwrs, a wedyn tynnu'r trod yna mewn tipyn ôl. Aros lan yn syth. Os ydych chi nawr teimlo stretch ar lawr ffrynt y gos yna. Os chi'n dyfan wneud y heb dal y sownd, da iawn. Balans fi mynd. Yn rhaid fi dal y sownd. A wedyn mi mae'n siglo honna mas. Ni'n gwneud un peth o gos draw. Dyn ni'n peth o aros lan yn syth, tynnu fe mewn, pwsio'r hip na mlaen. Teimlo stretch bach nawr lawr ffrynt y gos yna. A wedyn, ymlaciwch hwnna. Na fi hon o'r ochr yna, fi moyn chi roi'ch cwrs dde o'ch blaen chi. Ni'n mynd i plygu'r cwrs wyth, pwysio'r hips na nôl, a chi nawr mynd i teimlo stretch lawr cefn y gos na. Cadwch y top y gorff yn syth lan fan hyn, so peidiwch cwmpo dros y gos, lan y syth, chest yr agor, cadwch edrych ar y sgrin os chi moyn. A chi jyst yn teimlo stretch yn lawr cefn y gos na. A wedyn 3, 2, 1. Ni ddod mas o honna, ni'n un peth o'ch draws. Y cwrs wyth nawr yn dod ymlaen. Plygu'r cwrs de, pwysio pnôn yn ôl, a nawr teimlo fel lawr cefn y gos wyth fan hyn. Da iawn. A nawr ddyn yma chi'n teimlo gwanaeth o'ch anaf chi dod lawr, a'ch galon chi'n sy'n curo na bach mwy normal o beth oedd e di 2 funud nôl. A wedyn, lan, yn slo bach. Ni mas, a dwylo lan, a na ni mewn, na ni mas. Un to lan ni mewn, a na ni mas. Sigwch y mas. Da iawn pawb, joiwch eich diwrnod a fywydau chi wythnos nesaf. Diolch yn fawr, tara!